tyle nadziei. Czym? Do mocno sprzęgło wcisnąłem. Start. Ale chodzę! Start. Pamiętajcie, ja rządzę tej dzielnie. Jeżeli będą jakieś hejty, zhakuję wam internety. Ja mam tyle kasy, że się w pale nie mieści. No i to jest właśnie moje Porsche. I co za kakao, to jest dopiero furę, nie? Nie macie takiej na razie.